Telecuraçao. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta ei hunto ku bosan atrobe pa nos hiba un kombersashon ameno ku nos invitado djawe y pa sera konosí ku kosnan ku hopi biaha nos ta nos ta sinti falta di dje. Nos a bisa tin biaha na Kòrsou nos tin un tiki defisiensia pa loke ta trata servisio. Y mi tin ku bisa ta bèrdat. Poko dia pasá mi a bai na un restaurant, e un fat foods restaurant, esun ku dado momento bo ta haña ku a medida ku ora ta pasa solo ta kai den un banda, anto tin un par di e mesanan ku tin un solo migra di solo ta kai riba e mesanan. Anto honestamente ta tin stul habrí, mesa habrí djaki banda kaminda no tin solo, mi no ta haña pakiko mi tin ku bai sinta kaminda solo ta dal bo i ta sinti bo pió e dianan aki ku e kalor ku ta hasi. Ora ku nos a bai warda nos pedido riba e mesa ku tabata bashí, e mesa a ser husá kaba i e tabata shushi, ta muhá, ta tin pida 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 di di restonan di kuminda. Anto nos a pidi e jefrou si por favor por pasa un paña riba mesa paso e ta un self service i ora ku mi ta bai sinta anto di ku mi ya no tin niun hende pa limpi'é. Mi kon no tin niun hende pa limpi'é jefrou no por tin niun hende akinan. Di no, loke mi por hasi, el a kuminsá saka papel di e dispenser di papel ei, el a kuminsá, loke mi por hasi, mi por duna meneer un pida papel, meneer mes ta bai limpi'é. Oh. Anto, e kosnan ei, dado momento, mi no ta un hende fefelu, mi ta un hende ku mi ta masha, si mi sa ku ta un kos ku no por, pero dikon ta tin diferente hende ei den. Anto m'a disgustá un tiki, m'a rabia i m'a ekspresá mi malkontentu i m'a bisa si no mi ta bai saka un potrèt dje kos aki. Pakiko mi mester menasá ku mi ta mi no ta bai hasié tampoko pero bon mi no sa pasobra depende kon e kos lo eskalá. Awo pero asina kon bo ta bai duna mi pida papel pa mener mes bai limpi'é. Anto mi ta bisa karamba anto ku diferente turista. Mi ta mira kuantu fout ta ser kometé riba loke nos ta yama servisio ku nos ta kai chikí. Nos ta propagandá un empresa despues ya ku nos a pasa den e den e aspekto di nos introdukshon. Pasobra mi ke pone énfasis riba e palabra servisio i nos ta publisitá diferente kompania ku ta duna servisio. Pero tin servisio i tin servisio. I men tin servisio di servisio. Un di nan ta e servisio funerario. Servisio funerario ta algu ku tin un responsabilidat masha grandi aden. Manera nos ta bisa tur dia, Mester tene kuenta ku e aspekto legal, hurídiko, dokumentonan, papel, etcétera. E aspekto sanitario, salubridat, etcétera. Mester deal ku asuntonan di religion, kada kostumber, kada pais. Mester tin biaha ku hasi envio pa eksterior. I obviamente e trato ku e difunto. Ku mester ta respetuoso p'e i pa su famia i obviamente meimei di e seremonia, di tur e trámite, di tur e ritualnan ku ta ser hasí kada un ku su kostumber, mester duna servisio. I ta p'esei semper nos ta bisa pa bo duna servisio Bo mester sa kiko e materia ta kome i bebe i ta p'esei semper nos ta bisa ku Agencia Funerarial Señorial ta traha ku profesionalismo i respet. I e profesionalismo ei ta exigí ku bo tin ku bo tin ku aktualisá bo mes ku loke kada tarea, ku loke kada tereno ta rekerí. I e avansenan di e mundo moderno ta inkluí tambe e servisio funerario. Ta p'esei awe nos tin huntu ku nos señora Crisma Enriquez, señora Crisma Enriquez Ramirez, direktor di Agencia Funeraria Señorial, pa konta nos paso Señorial ta yega na su 41 aña dunando servisio. Ta 41 aña di akumulashon di eksperiencia i i i di aprendisahe. Pero, manera señora Crisma yega di bisa den nos programa, tur dia e no ta stòp di siña, tur dia e ta siña un kos nobo pasobra bo mester keda aktualisá. Resientemente el a asistí, nos ta bai papia di aniversario un bes aki, pero resientemente el a bishitá un convention atrobe kaminda ta reuní, palabrá i kombersá ku tur e stakeholdersnan ku tin di haber ku e mundo funerario i obviamente e ta duna un aktualisashon, un upgrade di konosementonan di tur loke esei ta rekerí. Señora Crisma, un felis anochi. Danki pa te trobe un masha elegante por sierto, señora Crisma manera semper. Nechi, nechi. Semper ta un placer di ta serka bo. Un placer, e placer ta di nos. Señora Crisma, um, kua bai ke conversion? Ki, ki, kiko nobo e biaha aki señora Crisma haña? Bon, um, Herman, mi ta kuminsá bisa bo ku um, hopi hende no sa ku mi a studia na Puerto Rico. Mi a studia kuater aña, ke esir kuater aña sintá den banki, anto pa mi por a siña pasobra bo no por ta hasi un trabou ku bo no sa ki bo ta hasi. Bo no por hasi, bo no por ta hasi un kos ku si un hende puntra bo algu bo no sa. Bo no por hasi, bo no por traha pa loko. Anto aki na Kòrsou bo ta mira ku ta tin un solamente un funeraria ántes, anto ami tabata un EHBO'er pa 28 aña. Den e 28 añanan ei, tur e dòkternan ku bo ta haña lès serka dje, pasobra 28 aña, m'a stòp di traha boluntario na Blauwe Kruis, pasobra ku ora ku m'a bai studia na Puerto Rico ku m'a bin bèk, bo sa ora ku bo traha den kaya òf karnaval òf loke sea ku tin, Crisma, bin ku e size di kende, ata bo no tin un kai morto pa kende, bo sa nan ta hasi hopi chèrchi asi. Nto mi ta den e koi ofensivo pasobra morto no ta kos di hasi spektakel ku mi. Nan ta haña pret pero ami si no tabata gusta e kos ei. Anto mi sa ke koi no por. Kier desir mi a laga e Blauwe Kruis anto mi a keda ku mi trabou so. Pero durante di 41 aña mi a kumpli ku e deber ku mi mester kumpli kuné. E ber ta ku mi mester ta den tur e kongresonan internashonal. Pasobra na Kòrsou òf Antias mi por siña nada pasobra no tin niun Kristu pa duna mi lès di loke ku mi tin ku siña. Mi a gasta hopi plaka pasobra e e baimentunan ku avion ta kosta plaka, e hotelnan ta kosta plaka, e kongresonan ta kosta plaka i bo ta miembro bo tin ku paga tur aña un montante basta grandi. Ku amor Pa bo bo por hasi. ta miembro di Sí, di e organisashon. exactamente. Amo hasié ku amor pasobra mi ta bisa Kòrsou dia mi a kuminsá biaha pa bai conventionnan nan no ta por a bisa Curacao pasobra nan sa unda Curacao ta. Mi ta tin ku bisa nan e beisboleronan bo sa konosé nan? Sí, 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 nan ta di Curacao. Ora mi yega Merka mi tin hopi bèrgwensa pasobra tin bandera di rònt mundu. Bandera di rond mundu, anto tin di Aruba, no tin di Curacao. Tin di Cuba, cu ca ami sa mira masha tres of cuater hende di Cuba ta bin congreso, pero Cuba su bandera t'ey. Anto mi ta bisa, m'a bai hiba dos tres bandera pa nan, pero si bo si Corsou no ta den e e cosnan internacional nan no ta pone e bandera, anto m'a papia Ku vários gezaghebber ka sinta tokante di e kos ei, pero ya no nan ta da kaso. Ami sí a sòru di karga un nòmber. Dikon mi tin ku karga e nòmber? Pasobra bo no por tin un, bo no por ta den un profeshon anto bo no tin nòmber. Ora ku mi. a bira miembro di NFDA, mi ta mira tur hendenan ta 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 haña ku e OGR, OGR, pero mi no ta mira ta ta kon kiko ta tin ku sosodé. Amo a bai puntra kiko mester sosodé pa bo bira pa bo drenta Order of the Golden Rule. Anto mi a komprendé bo mester hasi kiko, bo mester hasi kiko, mi di amo a kuminsá pensa mi ta bai tur kongreso dos tres bes pa aña, mi ta paga mi plaka, mi ta bai, mi ta bishitá, mi ta paga pa mi bukinan, anto mi ta bisa e kos aki mi tin ku bai averiguá kiko ta. Señora Crisma, mi ta interrumpí bo pa un pregunta chikitu. E Golden of the Order Rule e sola, e ta, e ta solamente pa servisio funerario? E, Sí, o, o, sí, sí. Ok, ok. Bo tin ku duna un servisio ku ta wòrdu respetá den bo komunidat. Oh, ok. Anto, nan ta manda promé ku bo bo por drenta den e order, nan ta manda hende stikem. Bo sa ta bin hende ku ta bishitá Kòrsou sin mi sa, ku ta bini na mi edifisio, ku ta kana wak rònt sin bisa nada ora tin un entiero, pasobra un hende a drenta bon sa, bo ta kere ku ta kliente ku a bin morto bon sa, no. Ta ora bo bai bèk, bo ta mira bo potrèt ku di bo lugá, ku di bo outo riba un bòrt ku tin nan. Nan ta buta e potret na ora bo yega, Ki dia nan saka nan? Mi ta bisa bon ta kiko esaki ta, ta mi lugá, ta kon? Ora mi bai puntra, no nan ta bisa nada. Tin bia nan ta bini bin papia ku bo, saka saka potret ke kon nan enton bo sa bo ta saka potret huntu ku nan, e ora nan e nan turistanan ta bini na e museum dilanti di mi nogoshi, anto e shofeurnan ta bisa aki nan ta funeraria, ah funeraria tin. Funeral directors den e konvoi, nan ta bin bin saka potret. Ta ora mi bai ku mi mira e potretnan, mi ta bisa mi bo ta kiko e kos, nan no ta bisa bo. Enton mi no ta sa ku nan ta ta hasi kon ai. Pero no a interesa mi tampoko pasobra ami mi lugar ta nechi, e ta na ordu, mi outonan ta nechi, mi ke men tur kos, pero mi ta ta hasi onbewust, no sabiendo ku mi ta wòrdu kontrolá. Korekto. Ora mi ta ta tin tres aña. ta bai nan congreso m'a comprende cu mi ta bai e order enton awor mi ta cana puntra tur hende kico e order ta come bebe grandi tabata mi sorpresa cu ta cu masha fanfara masha cos bo tin cu bini un homber ta bin lei bo trece bo dilanti ta grita Crisma Natividad Henriquez Ramirez de las Antillas Neerlandesas. E otro ta bisa from the Netherlands, Antilles, kisi dos tres idioma ta un kos ku bo ta bo ta bisa ta kiko mi mi ferwagt e kos ei. Pero Herman mi ta hopi kontentu ku mi mes. Dikon mi ta kontentu ku mi mes? Mi a kumpli ku mi trabou. Mi a studia kuater aña, e tempu nan bo no tin sèn masha sèn, tin bia bo tin hamber, bo tin ku bebe kòfi, bebe kòfi, bebe awa paso bo no tin sèn pa bo kome. Tin bia bo ta un pida koe kome, tin bia bo no ta bo bo waka te ora bo bai kas atardi pa bo por kome. Pero mas sier ku amor pasobra mi ta ke pa Kòrsou ta tin algu na drechi. Algu na drechi ker disir funeraria ku ta hasi su deber. Kiko mi a hasi? Mi a hasi tur loke mi ta tin ku sa ku mi mester a hasi. Mi a paga mi kosnan pa luna, mi a paga mi bukinan, mi a haña tur kos, tur kos Herman Crisma a kumpli kuné. Ke desir, ami ta úniko antiano, anto ami ta hopi kontentu ke koe mi ta úniko antiano ku tin tur dokumentu ku un funeraria tin mester. Hopi be mi ta tende, e ta bai pariba mi bo a bay tira plaka afo, e plaka ta di mi, ta mi ta traha p'e, pero mi ke pa e pueblo aki sa ku na mundu internashonal Kòrsou ta wòrdu menshoná. Pasobra no hende ta papia nada di Kòrsou, pasobra no hende ta konosé Kòrsou. Ora mi ta tin tres aña den dje, mi aña Order of the Golden Rule. Kaminda tin hende tin ku spera dies aña, shete aña, seis aña. Ora nan a, mi tabata un sorpresa. E tabata un anochi grandi ku mi no a ferwachtu. Mi tabata kontentu ku mi mes pasobra mi a kumpli. E ta, e ta e Golden of the Order Rule, e ta algu, the Golden Rule, sorry, e ta algu manera un sertifikashon. Sí, e ta manera un diploma ku bo ta haña. Bo ta yega na un nivel. Exactamente, sí. Ok. Anto, A kuantu aña señora Crisma tin ku e partisipashon den e awor aki mi sa ku bo mira den korant, pero mas asi 30 aña, pasobra bo por 30 hañ'ele, aña. anto nan por kit'é fei bo. Bo por hañ'ele, anto. Bo tin bo bo ta hasi kaso di dje, bo ta hasi kon nan rob'é pa drechi Nan òf ta ta nan ta hal'é aden. Exactamente, nan ta hal'é aden. Ami varios di e presidentenan ora nan bin ku barku, nan ta puntra pa unda mi ta keda i nan ta bishita mi, no. Tres aña pasá mes a bini unu. El a sali den tur korant na Kòrsou pa mas laga nan komprondé ku e presidente di Order of the Golden Rule a bin Kòrsou via di Chris Mericas. Mi ta sinti mi orguyoso pasobra esei ke men di ku e klientela di mi sa ku mi ta bon den mi sapatunan pa ku nan trabou. Anto señora Crisma, unda ta situá? Unda e sede di e organisashon ta? Of e ta tuma lugar na diferente pais? No, no. Tur E hopi convention hopi mi caminda, hopi caminda a New Orleans, awor ki e tabata na New Orleans. Hopi caminda tin e oficinanan di nan pasobra Ok. ora cu tin convention, ta caminda e convention ta, tin oficina. Na mayoria di di e lugarnan. Na tur Merca tine, pero mayoria tin e e e caminda nan ta tene e organisacion. Ke men nos tin speransa cu algun dia nan por organisa un convencion na Corsou. Mi ta mi ta spera e cos ei. Awor ki grandi tabata mi sorpresa ora cu maña mas di 30 aña cu nan a trece mi dilanti, ami so hende muhe hunto cu dos diferente homber. Kisir mi ta bon, mi ta sinti, mi tin self satisfaction. Anto esei hopi logá no tin pasobra si bo no ta kumpli ku nada, bo ta mira e koran e korantan di Merka, bo ta mira e bukinan di Merka, mi ta den nan, mi ta presentá Kòrsou. Pa ami ta satisfaccion. Ya, Pa claro. ami ta satisfaccion. Claro, Quiere decir, claro. e beisboleronan ta haci nan cos un banda, anto ami ta haci e otro banda. Quiere decir cu nan sa cu no ta hende bobo, ni ta hende kens, ni ta hende cu no sa. Si tin un situacion cu un difunto cu mi ta mira cu esaki ta un cos cu mi no a mira, mi sa, mi ntende, mi ta mi ta insa mi telefon, mi ta yama Merca, mi ta yama cualke Kolega, mi ta bisa nan mi tin tal situashon. Mes ora mi ta haña un mail kiko tin ku sosodé. Kisir un tin ningun morto ku ta bin serka mi ku mi ta dèmpel nan saka nan òf no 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 no. Tur mi defuntunan ku tin algu ku no ta komun ku mi no a mira ku mi no a traha kuné na Puerto Rico mi ta yama kolega pasobra Herman tur merkanan tur e koleganan konosé mi pasobra nan ta haña mi Bo so ta bia, mi tabata bia antes ku mi yunan, mi yunan a kansa, nan ke bai mas, mi ta bai ku trahadó, pero awor ki tur hende a bai, nan a kansa, mi sin ta kansa, pasobra mi ta kansa ku mi tin ku sa kiko mi tin ku hasi ku e defuntu, pasobra ta mi pan ku mi tin ku kome, anto mi ke pa e kosnan bai na òrdu, e klientenan no sa, pero mi si sa ku mi tin ku, pasobra si mi hasi un kos rob'é pa drechi ku un kliente, un difuntu, Abo ta manda bisa, bo ta manda skibi ku tende ki mi ta chi un defuntu, anto Enriquez Ramirez hasi un kos ku bo sa. Anto nan ta ranka por ya. Exactamente. Anto nan ta saka mi mesora afó. Dus ora ku m'a kumpli 30 aña m'a sinti mi satisfecho. Mi tin hopi satisfakshon pasobra nunka un tin hopi hende ku ta keda tantu aña den e order. Sea nan a bira hende grandi, nan a muri òf nan no ta traha mas, pero amo a kumpli 30 aña. 30 aña. Anto komo hende muy, no? Ya. Anto señora Crisma haña un sertifikashon pa esei tambe, no? Exactamente, m'a m'a sak m'a sak'é bot'é den korant pa e pueblo Sí, no aki. se pas'é tambe, no se pas'é tambe. Sí, e pueblo aki tin ku sa ku Crisma ta traha pa e pueblo. Crisma ta tra kore tra'i plaka, Crisma ta ta kore tras di e trabou ku mi tin ku hasi pa ku e kliente. Ya. Pero bo sa ku hopi hende nan nan ta para ketu. Pero si bo para ketu, bo sa unda bo tin ku bai dera mesora. Sí, sí, Si bo sí, para sí, sí. ketu, bo sa unda bo por bai dera mesora. Tin Pasobra hopi kambio, señora Crisma, den e dunamento di servisio riba tereno funerario awendia. Pasobra hopi kos a kambia mundialmente. Awor ku señora Crisma a bolbe bai hasi un fresh up di e conocimentonan, intercambiando cu tur e funeral directors cu ba topa, tin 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 hopi actualisacion, tin hopi cambio den e manera di traha? Ami, mi mi ke papia como colega di niun hende, mi ta papia di ami. Ami sa kico tin cu sosode, kico por y kico no por. Hopi bia un hende ta bay dera un morto, un cos a pasa, nan ta bin ke recibo se cabo bin mustra bo cuanto placa nan a paga, anto kico cu potret cu kico cu kico, mi no ta rosponde, anto mi concepto ta. Ta bo a kis pa bo bai un kaminda. Si e kos ei no a bai bon, bo por bin seka mi, bin mustra mi resibu, bin papia ku mi tokante di e kos, bin mustra mi potrèt. Bo tin ku bai kaminda bo a haña e servisio. Ami si sa ku mi tin ku traha ku mi konsenshi. Dikon mi tin ku traha ku mi konsenshi? Pasobra ta mi trabou. Ta un profeshon e ta. Anto tin hende ku ya trahadó ta traha kon ku bai bini ok, pero ami mes ta kontrolá tur kos, mi ta papia ku e klientenan kon bo haña e servisio, kon bo haña esaki, kon bo haña esaya, dikon pasobra ta esei ta manera e mester ta. Sí, sí. O señora Crisma, nos ta, nos ta konsiente ku kada ken ta ofresé su servisio na su manera, pero tin un, den e komunidat tin dos kos ku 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 nos tur ta na altura, ku semper señora Crisma komo un persona públiko, komo un persona ku semper ta manifestá su opinion di loke ta susedé den nos komunidat i ta papia, ta yama e kosnan na su nòmber. Anto nan ta bisa Crisma tin un lenga skèrpi, pero Pero aparte di esei, señora Crisma tin un popularidad cu cada bia cu un hende ta referi, laga nos pone un banda e, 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 no e seriedad, pasobra nos programa ta un programa serio, pero e formalidad di e conversacion pa nos, por ehempel, ora cu algo, o, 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 ora cu nan ke referi na, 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 en forma di chiste, nan ta bisa, mi ta, me, yama Crisma mesora. Ke men, Tin tin manera un un concepto den e pueblo cu cu ta Crisma ta esun cu ta run tur cos. Con señora Crisma ta sinti esey ora cu nan ta bisa den comunidad cu un hende no yama Crisma pasobra ke men refiriendo cu e cos no ta no ta bay ta bon of un cos ta morto of un hende ta morto den sentido di chiste ke men e prome cos cu ta bini ta Crisma ke men cu Crisma tin un popularidad den e den e den e poblacion den e tereno di funeraria. Tur hende prome con cu ta bini ta Crisma, dicon? Bo sa cu hopi bia ta pasa cierto cosnan. Bo sa cu dia cu e esun di Venezuela a fayece, e e presidente di Venezuela a fayece, Tele Curaçao a bin onverwacht, no hende un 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 bisa mi cu no hende ta bin, nan a bin entrevista mi. Pa mi suerte, pa mi suerte, na e lugá mi dilanti ta tin un konvoi pará, anto a bini hende, anto nan a bin saka potrèt di mi lugá. Anto Hasè ta bin pa e bin bisa mi pasobra hendenan tabata puntra, nan a pasa e presidente den un trùk grandi na laria, anto nan a kore rònt Venezuela kuné di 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 bario pa bario, anto. Hasè ta bin puntra mi, hendenan ta bisa ku ta e presidente ta ei den, mi a kuminsá hari, mi a kuminsá hari, mi di kuné ki bo ta kere? E di ku mi esnan aki, bon, nan ta bisa ke e ta kore, nan a kore ku e presidente ei den nan. Awor Herman, nèt e hendenan di e lugá mi dilanti a bin seka mi. Mi a kontest'é un kos, anto mi di kuné, No bisa mi nada. Esakinan ta koleganan di mi ku a bini Kòrsou, nan a bin ku barku, awor ki nan ta bishitá mi, nan a bin saka potrèt. Mi di kuné, hasi e pregunta na e hòmbernan aki, pasobra nan tur ta funeral directors, puntra nan e loke ku bo a puntra mi. El a kuminsá hari, e N ke puntra nada. Mi di ku nan, Tende, e hòmber ku ta di televishon, el a bin hasi mi un pregunta. Ami ta bai hasi bosnan e pregunta, anto bosnan ta bai kontest'é. Ora mi a hasi nan e pregunta ku e a hasi mi, ku nan a kontest'é loke ku ami a kontest'é, e ta tin un kabayero ku a bin huntu kuné ku ta karga e kamera aki kuné, el a drai kara, el a keda wak mi, el a drai kara wak e muchanan pasobra ke mindi Loke ku mi a bis'é ta esei, nan tambe a kontest'é. Anto nan ta funeral directorsnan, mi ke men di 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 Merka, di Merka, un te koi, un ta Kòrsou. Ke esir, el a keda basá tur, el a keda manera un manera. Kada bes mi ta bis'el, ora mi mira mi ta kuminsá hari. Poko dia ta tin un programa di radio ku mi a yam'é, mi di kuné konta ku nos Venezuela. E ta hari. Otro bia mi ta sinta na mi ofisina, ta tin poko hende ku a bini serka mi. Ta tin e mucha homber yong ku ta balia yen koi loko i tambe ku tabata el a fayesé anto ta tin yen rommel kada hende ta papia un kos anto nan a pasa na televishon e entiero awe nan ta seka mi mi tin un televishon grandi den mi sa den mi kantor. Nan a kuminsá ta papia ku hende di e morto. Ami a bira bisa, Ata e morto, e kaha ei, e morto no ta den e kai. Ki bo ta papia ku e loko, Crisma? Mi di, E morto ei no ta den e kaha ei. Anto mi di, Bon, e flornan ei, dikon tal i tal tal? Bo sa kon bo a duna e e komentario? Nan a kuminsá ta hasi pantomina. M'a kohe mi buki di Merka, m'a yama un kolega, m'a bis'el kua funeraria na Merka tin e defuntu. E di ku mi ta bai wak pasobra ya nan ta drùk en el a bai wak, el a duna mi e number di telefòn i e pais. M'a yama, bo ta identifiká bo mes, bo tin un number, anto bo ta yama, mi ta mi ta den OGR, mi ta den NFDA. Mi di ku nan, bo sa ta papia ku Kòrsou, Chris Mericus, un bes nan ta bai abri buki. Pasobra den e bukinan ku bo ta haña, bo ta haña mi nòmber. Tur hende registrá. Eksaktamente, tur hende ta registrá. Nan ta bai wak e ora i nan ta bai papia ku bo. Mi di ku nan, mi ta sinta ku hende, anto mi ke pa bosan duna mi e kontesta di loke nan ku mi ta bai puntra. Den e kaha di morto ku tin einan, ki tin? E nan a kuminsá hari, anto nan a duna mi kontesta. M'a drai kara wak tur hende, tur hende a keda wak mi. Mi di ku nan, tal i tal i tal kos, esei tabata bai tokante di e flornan. Mi di kuné tal i tal tal kos, ke hubo? Nan a duna kontesta. Awor hendenan a keda manera, bo sa, ya, nan ta tende ku ta ku Merka mi ta papia. Nan sa ku loke ku mi a hasi e pregunta ta e ku nan ta sinta ta hasi chèrchi ku mi. Crisma, bo tin rason. Mi di mi no ke tin rason. M'a sinta kuater aña, m'a bisa bosnan tin bia hopi hamber, pero m'a hasi mi bèst pa Kòrsou. Pasobra Herman, den bo pais bo mester tin un hende ku ta sirbi. Anto nan a keda, bo sa, nan a keda, kon mi por sa? Mi di, kon, kon mi por sa? Kon mi por tin un trabou ku mi no sa tokante di mi trabou? Hopi bia bo ta mira nan ta yama bo, puntra bo un kos, bo ta bisa, dikon señor a yama ami? Ta mi so ta funeraria aki na Kòrsou? Dikon boso nan ta yama ami? Awor dikon nan ta yama ami? Pasobra nan sa ku mi por kontestá. Anto esei den bo trabou, den bo trabou Herman, bo tin ku ta konsiente ku bo mester ta na altura. Un hende no por yama mi puntra mi kos di un difuntu, anto mi no sa pa mi kontest'é. I i i i i sea ke ta drumí serka mi òf e no ta drumí serka mi, mi mester ta konsiente ku mi mester por papia e bèrdat. Awor Ya, awo, awo mi tin funeraria, pero no hende por yama mi puntra mi nada. Mi ta, mi por conclui di e, e lo, e conversacion, pero no solamente awor aki, nos a conversa cu señora Crisma na diferente ocasion, cu tin biaha cu, cu hende ta kies pa otro servicio, ya sea pa X motibo, pa otro, otro compania, y dado momento, mayoria di bia ora un cos pega, Semper nan ta buska señora Crisma na final. Exactamente, exactamente, exactamente. Anto mi ta puntra mi mes, abo mester sa ki bo ke. Abo mester sa ki bo ke. Hopi be bo ta haña resibu di mi sa kuantu, diesnuebe mil, dieshete mil, diesinku mil, nan ta bin seka bo. Anto nan ta haña ku mi tin mal moda. Mi no tin mal moda, Herman. Si bo a bai un kaminda, anto dikon bo ta, mi ta bisende nan, ora bo no tin nada di hasi, bo tin un mama bieu den un tehuis òf ta na kas, loke sea, bo no tin nada di hasi, dròp in na un funeraria, pidi un kotisashon di un entiero, anto laga nan splika bo bon bon Tur kos ku ta bai tokante di e entiero. Anto ora morto kai, bo no tin doló di kabes, bo sa unda bo ta bai. Awor bo no por bai un kaminda pasobra bo ta tende tur hende ta bai pasobra nan ta obligá bo, bo mester bai. Koe kense kon ei ta? Bo ta bai kaminda e Lugá ta duna bo loke e difuntu mester, ku rèspèt. Un morto mester wòrdu bañá, no dòp paña na kara ku nunka ku ki nò. Bo tin ku baña un difuntu, bo tin ku usa produkto, kumpra produkto. Bo bisa ka mi, den mi lugá bo tin ku mira tur loke mester wòrdu usá pa ku un difuntu. Pasobra Na ora bo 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 studia, bo tin ku hasi bo ta huramentá ku bo ta bai hasi e kos aki na manera e mester ta. I ta úniko hende na Kòrsou ku tin e dokumento yama Krisma. I dikon mi tin'é i dikon mi ke konserv'é? Pa ora un yu merikano òf mi sa fe unda nan bini, nan mira na mi murayanan loke ku ta duna mi e balor di pa ku e difuntu. Anto bo tin ku sa ku bo no tin ku trata pasobra e ta holi of e ta hasi kiko of e kondishon ta asina aki, bo tin ku tuma un manera, bo sa kon no. Bo mester tin rèspèt pa morto, pero akinan ultimamente mi a ripará ku no tin niun rèspèt pa morto. E kosnan ku bo ta mira nan ta hasi ku morto, bo ta puntra, ora hendenan bin saka bo, nan ta bisa bo mi ke hasi kiko kiko kiko, mi ta keda wak nan, mi ta bisa señora a pensa of kabayero bo a pensa e kos ei bon? Si, pasobra kiko? Mi ta bis'é. Pero bo sa ku ultimamente morto a pèrdè tur rèspèt aki na Kòrsou, pasobra e manera ku kosnan ta bai no tin rèspèt. Ami por hasi e kosnan ei, pasobra ku mi hasi e kosnan ei nan ta manda bisa Merka, anto Merka ta e ta puntra mi di ki manera bo ta hasi kon ei, bo sa ku no por. Bo tin ku splika e kliente, pero ya, ken ku ta tur nan kada be nan tin un inventá un kos nobo ku bo ta bisa falta di rèspèt. Pero kuantu bia bo por splika un hende pa e komprondé bo ku morto ta morto? Sí, lamentablemente esei ta kosnan ku nos ta enfrentando rònt mundu i riba diferente tereno. Awendia no tin rèspèt ni pa bida social, ni pa un morto, ni pa un nacimento, tur cos ta bira comercial, tur cos mester tin un gastamento di cen, tur cos mester tin, awendia tin ora cu un persona ta sali na barica ya e compromisonan social ta cuminsa, despues tin e revelacion di genero, despues tin e baby shower, despues tin ki, tur esey ta pret, ta masha bon, pero E ekseso di materialismo riba sierto tereno ta pone ku hopi bia bo ta mira un un entiero den e kaso aki i i bo ta mira kosnan ku kisas e difunto si e tabata na altura di loke nan ta hasi kuné nan lo no tabata di akuerdo kasi sigur. Pero lamentablemente esei ta parti di evolushon i di tur e kambionan ku ta tumando lugá. Si nos ta mira riba tereno kultural, musikal, media, etcetera, hopi kos a bai fui man. I ta p'esei semper nos ta bisa nos mester traha ku ku kompanianan ku ta un ku ta duna un servisio obviamente ku profesionalismo i rèspèt. I e rèspèt ta parti hustamente di guia bo den e proseso ku hopi bia nos no sa kon nos tin ku kuminsá. Ki bo ta pensa si mi ta hasi tal kos? Ki bo ta pensa si mi ta hasi tal kos? Bo tin un guia ku mas ayá di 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 duna e difunto e rèspèt ku e meresé, e ta duna bo orientashon di kon bo tin ku atendé ku sierto aspektonan. Semper nos a papia di ta bon prepará, di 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 tin ya Tin biaha nos por prevení morto, kisas, dependé di e sirkunstansianan. Pero un kos sí ku ta importante i loke nos ta bisa tur dia ora ku nos ta papia di El Señorial ta ku bo mester ta bon prepará pa si algu sosodé repentinamente, ku ta e aspekto hopi biaha mas lamentabel, pues un hende ku ya tin un edat, un hende ku kisas tin un malesa, ya bo por kuminsá prepará e famia, prepará bo mes ku dado momento e proseso ta bai kana i e ta bai yega pronto, pero tin bia e persona ta muri repentinamente pa diferente motibu i si bo no ta bon prepará e ta tuma bo manera nan sa bisa fui base emocionalmente, financieramente, bo ta tin un biahe di trabou programá, bo tin ku suspendé, bo tin kosnan ku bo mester hasi, pero loke si bo no por hasi ta haña bo den un sirkunstansia ku bo no por atendé. I ta p'esei e rekomendashon ta pa atendé e kosnan aki na tempu. Nos a ban kumpli ku algun kompromiso komersial i ora ku nos bini bèk laga nos kombersá ku señora Crisma e manera mas kumbeniente pa bo ta bon prepará pa si algu sosodé repentinamente, ya sea ku un persona di nos entorno familiar òf ku nos mes. E famia no ta keda ku un kore-kore ku no por solushoná. Nos a bai, nos a bin bèk un djis. Prome ku solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon, bo kan. bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sort'i karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos back ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe conversando con nos invitado, señora Crisma Enriquez, eh, director de Agencia Funeraria El Señorial, una organización que trabaja hace 41 años de servicio y de cual nos está orgulloso de por anunciar en manera con a través de 41 años el ha bien desarrollado y llega te camina con eta. Ku gratitut pa e konfiansa di señora Krishma den nos programa, nos tur dia ta resaltá e benefisio di traha ku un kompania manera Agencia Funeraria El Señorial. E konosimentu di e materia ta garantia ku bo ta bai haña un servisio profesional i ku un prinsipio, e prinsipio di rèspèt. Rèspèt pa ku e difuntu, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa ku e seremonia, pa e aspektonan legal, I tur eseinan ta forma parti di e makutu di servisio ku bo ta haña. Ta importante pa bo konosé e kapasidat di un kompania pa duna bo servisio. Ta p'esei nos ta invitá bo pa atendé e kos aki. Tin hende ku tin, No, mi ke papia dje koi. No, mi no ta mira el. Shonnan, e momento final ta algu ku e ta bai yega sigur. Nos no por bisa ki dia, pero e ta bai yega. I e rekomendashon ta Bon prepará. Anto e mihó manera ta pa tuma kontakto ku Agensia Funerario El Señorial i chèk tur e opshonnan ku tin. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, ora ku nos ta papia di un kompania ku ta duna bo servisio i di un garantia di un servisio profeshonal, bo mester ta konsiente ku e trankilidat ku bo mester ora ku bo ta haña un resultado, espesialmente for di punto di bista médiko, ta un un mester. Bo mester ta trankil, bo mester ta sigur. I ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisionan di Labdemed, un ekipo humano i un ekipo tékniko adaptá na e nesesidatnan di último tempunan i un filosofia di trabou. Di dinamismo, di seriedad y confiabilidad den cada resultado. Corda cu nos a habri nos centro di diagnostico tambe na Rooseveltweg, tin Diagnostics, un lugar ideal pa bo haci un screening de bo curpa completo ya bo no mester bay mas afo, bo por haci'e na cas aki na Labdemed su centro di diagnóstico. Labdemed, laboratorio de médico. Na nomber di Bon Bini Supermarket, un lugar ideal pa bo haci compras den un ambiente dushi, productonan fresco, un ambiente di famia, un ambiente cu bo ta disfruta. Bo ta haci compras y a la vez e ta un rato sumamente grato cu bo ta pasa, tanto cu nos trahadornan y tur e cantidad di clientenan contento cu ta bishita Bon Bini dia pa dia. Na nomber tambe di e panaderia di Bon Bini, ku ta un lugá pan kayente tur ora i ku un variedat di pan. Shownan, ami ta bisa dia ku bo bai Bon Bini, pasa den e panaderia. Mi no sa si den e supermarket bo ta haña tur ora, pasobra ta bai masha lihé. Pero en todo kaso, ku bo no haña den supermarket, djis krusa kaya i puntra pa e pan antiyano. Un pan ku mi tata konosé, pero un pan masha dushi mes. Bo por traha sandwich kuné, bo por traha hamburger, bo por, e ta rondó, pero un pan masha dushi mes. Otro di e kreashonnan di Panaderia Bon Biní. Asina pues ku nos ta invitá bo pa pasa no solamente den e supermarket, pero tambe den e panaderia. Bon Biní, pasobra Bon Biní ta bo kas. Na nòmber di Sambil, Sambil ku un kantidat di aktividatnan ku nos a krea pa bosnan pa Ter siman tin motibu pa bo pasa dushi den Sambil. Pasobra nos tin kosnan kreativo, nos tin kosnan pa nos muchanan, awe dia di nos grandinan, manera tur djarason. I e siman aki kòrda ku mañan bo por pasa ku bo kachó, bo por bai kompartí un ratu agradabel den famia i bo por bai ku bo kachó, bo tin mag di bai ku bo kachó, sòru pa tene konsiensia di e limpiesa. Pero bo tin tur e espasionan di Sambil pa bo disfrutá ku bo maskota, pasobra ta otro di e motibunan dushi pa nos reuní den Sambil hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde a krea ya for di hopi aña un nètwèrk di kontaktonan di invershon, di negoshi, ligá na e mundo di Zona Franka, di Free Zone, pero awendia ku e apertura ku tin atraves di tur e rètnan di komunikashon, i di negoshi ku tin, tur e e inkubadornan di di proyekto ku tin, tin un kantidat di formatonan nobo ku bo por haña komo support pa bo idea den Curinde, ku nos ta invitá bo pa tene presente ku si bo tin intenshon di krea un empresa, si bo tin intenshon di di buska un lugá pa pone un ubikashon ideal i drenta den un mundo moderno di invershon i di negoshi, Curinde ta e solushon. Curinde dunando un aporte fundamental na nos economia. Curinde ta ofrece bo facilidadnan excelente, sosten confiabel y e terminonan mas competitivo pa negoshinan cu ta opera den sea nos zona economico na Airport of na Nieuwe Haven cu siguridad binticuater shete y situa na un luga strategico cerca di sea haf of airport. Goza di sero por ciento di impuesto riba importacion, sero por ciento di OB y nada di impuesto riba tereno of propiedad. Cu nos mas di 45 aña di experiencia, nos ta conecta bo negoshi cu exito na Europa, Merca y Caribe. Ofrece mundo bo negoshi. Bishita curende.com of yama nos na 737 6000. Nos ta back, nos ta conversando cu señora Krishma di El Señorial. Señora Krishma, nos a papia ora cu un dje cosnan di mas importante ta pa bo ta preveni si acaso un cos sucede. Morto ta algo cu no ta anuncia. Tin biaha e ta anuncia si bo ta ripara cu un persona ta hopi malo, si bo ta ripara cu un persona ya tin un edad cu bo ta bisa caramba tin shen, ya ta bon pa nos ta tene presente ku e por bai di un ora pa otro. Pero tin kosnan ku hende hoben, hende un aksidente òf un infarto, kosnan ku hende ta bai di un dia pa otro. Nos no tin nada reglá. Paso nos tin e kostumber di, no, mi ke papia dje koi, no, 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 e kos ei ta mala suerte, e kos ei ta trese aki. siendo ku ta un un trámite ku bo mester hasi manera un seguro di bida, manera un seguro di malesa, tin hende ku ta bai ta bira malo no tin un seguro, e ta un problema grandi. Awor, e parti aki nos a komprendé den e ultimo entrevista ku tin un fórmula ademas masha ekonómiko ku bo por kuminsá. aportá na El Señorial den e fonds i si akaso algo pasa bo ta kubrí. Kon esei ta funshoná? Herman, bo sa bo ta papia te bo ta kansa. Bo ta splika hende, hendenan ta bisa bo, bon ora mi muri mi no por keda riba tera. Herman, nan sa masha bon ku tin hende ta keda un aña den vriezer, nuebe luna den vriezer, seis luna den vriezer, tres luna. Di poko esnan ku no tin sèn ei ku SOAW tin ku yuda ta keda dos siman, tin bia tres siman. Awor pakiko si bo a biba na mundu Bo tin ku respetá bo mes komo un ser humano. Bo mester sa ku bo mester kumpli ku bo debernan komo hende. No ta hende bo ta? Bon, awor ora bo papia ku e kens, ai ken ku tata dera mi? Un ta bèrdat, German, un no ta bèrdat. Bo ta bisa un hende minimum bintisinku florin. Pero tin hende, mi ta mi ta tin antes na hendenan ku ta bende brièchi, ku nan a paga bintisinku florin, anto dia ku nan a muri, awor aki kos a subi hopi, pero antes nan e bo ta un hende ta paga bo bintisinku florin, ora el a fayesé, pasobra kai moto tabata barata, tur kos tabata Hopi bon. Awor ki tur kos a bira karu, e container, e kosnan, e tresimentu, si tur sorte kos, awor ki tur kos a bira karu. Karu den e sistema ku ya, si bo ke un kos na òrdu, bo tin bo tin ku paga p'e. Awor, ya, nan nan no ta paga, anto nan ta stens riba SOAW. SOAW Ta loke kier nan kier nan ta hasi. Tin hende, hendenan ku nan kier nan ta duna kuater mil i piko eldu, esnan ku nan no kier nan ta duna mil un piko kiko. Kisir bo tin hopi dolor di kabes, anto bo ta pasa hopi trabou. Ami ta pasa hopi trabou ku nan ultimamente. Antes na ya mi tabata sinti e kos aki pero awor si. Figura bo, nan tin un blachi ku nan ta parti. Riba e blachi ei tin e funerarianan ku tin riba Kòrsou ménos señorial. M'a yama e hefe, m'a yam'é hopi bia, anto e no ker a bin, despues m'a pone ke el a bin, anto m'a mustr'é e blachi. So un hende a bin serka mi, e di ku mi, Crisma, bo sa masha dia mi ta puntra dikon Tributo ta riba dje, Consolador ta riba dje, kua kiko kiko tur e konan ta riba dje menos di bo. Ora mi a puntr'é el a keda wak-e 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 e no por bisa mi pakiko ami ta funeraria di ku e otronan anto Crisma Henriquez di Señorial no. Tin sierto kosnan ku si mi bisa, hendenan ta bai kas. Pasobra tin kos ku ta pasa ku no mester pasa, pero nan ta pasa. Mi no ke kita pan for e boka di niun hende, pero si mi ke pa nan komprondé ku mi ta na altura di tur kos. Ami ta traha Pasobra mi mester traha, mi tin 84 aña, mi ta traha te ainda, mi ta lanta mainta bai mi trabou, m'a operá, mi ta malu, mi tin difikultat di kanamentu ku tur sorte kos, pero mi ta bai traha pa mi pan di kada dia. Loke mi ta kansá di soportá ta ku si abo tin ku haña un sèn, bo ta keda siañ'é, si abo tin ku haña un sèn, bo ta haña mil i piku, anto bo ta mira tin ku ta haña kuater mil i piku, anto tin un. Un bòmbòshi di otro mundu. Anto, unda unda bo tin ku bai pa bo pa bo regla e kos ei? Ku bo ta traha un kaminda no Herman, bo tin ku respetá bo trabou. Bo trabou, kaminda bo ta kome un pan di kada dia, respet'é. E kosnan ku ta sosodé ta kosnan ku no por sosodé. Awor si Crisma disidí di bai aktua kontra dje kosnan aki, hendenan bai kas, nan ke plega bo, nan ke bisa bo kiko, nan ke bisa bo tòrna, nan ke bisa bo bolbe. Pero e kosnan ku ta sosodé den gobièrnu ta kosnan ku no por. No por! Sinembargo, bo ke bisa mi ku den gobièrnu hendenan hendenan no sa kiko ta pasando? Nan no sa. Anto bo ta bisa, si ta abo mester haña sèn, e ta dura mil aña, e ta dura ku doló di kabes, òf bo ta keda sin hañ'é, òf kòrda bon, e e e boka den chiké ta 375 florin. 375 florin pa e boka so. E metselaar ta kobra bo shenti mi sa kuantu. Anto bo tin ku bo tin mester dje kaha, bo tin mester kiko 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 kiko. Kon bo ta hasi? Dikon nan ta hasi manera na Hulanda pone ku e hende pa obligashon tin ku paga pa ora ku nan fayesé? Dikon nan ta hasi e kos ei? Tur kos nan ta kore, tur hende ta kore trae tur kos. Loke ku nan mester hasi sin e pueblo òf hasi pa e pueblo sin ta wòrdu hasi. Abo ta keda ami ki ora ku mi a bisa ka bo mi a bisa paga bo kontributsi pa mañan ku Dios ke ku honor bo ta wòrdu derá pasobra bo a paga bo plaka bo ta haña bo kaha bo ta haña bo servisio bo ta drumi nèchi bo ta drumi wak nos mester ke nos mester respetá nos mes. Awo kon nan por hasi esei señorial? Pero nos tin nos tin nos memorial funds. Nos tin nos fonds ku minimum ta 25 florin. 25 Pero florin. bo por Pa paga, luna. si. Bo por paga shen, bo por paga 200, bo por paga 300. Tin hopi hende grandi ku ta paga shen, shen sinkuenta, shen 25 florin. Mi tin un kantidat di hende ku ta kla paga Podisé sinku seis aña pasá. Pasobra tin hende, e hende grandinan ku bo ta kere ku nan no ta bon bei, nan ta skonde sin bisa yu, sin manda bisiña, manda komader, manda konosí, bin paga, warda nan resibunan. Ora morto kai ta haña nan ta haña nan ku e tas, pasobra nos ta duna bo un tas pa e kontrakt, anto un tas pa hinka bo resibunan den dje. Ta kue bo ta kue bo tas, hinka bo bo brasa, bai yama nos. Of si ta na hospital, nan a yama nos, anto mi ke men di e morto ta wòrdu derá na òrdu, pasobra tin hende ku tin òrdu, pero awor aki 75% di hende nan ta yama bo si kon ta hasi, awor Herman si un hende ora bo yud'é e ta paga bo despues ta ok, pero bo por bien lubidá. Bo por bien lubidá si bo si bo si nan a duna bo mitar sèn, e sobrá sèn, bo por haña un luna, dos luna, un shen florin òf un shen sinkuenta florin. Mas nunka, ora ku bo yama nan òf ku bo papia ku nan, nan ta bisa bo, Bai abri kèlder bo saka e wesunan bo traha sòpi bebe. Ta asina nan ta kontestá bo. Anto bo ta puntra bo mes kiko a pasa na Kòrsou. Paso tempu kuarenta aña pasá ku mi a kuminsá hendenan di banda abou, hendenan di banda riba, tur hende ta bin ku e pa e sèn mará den lensu tur luna bin paga. Ora morto kai, al kontrario, bo bo por kumpra un krans, bo por bo por pidi un kiko pasobra Nan a cumpli. Un hende di banda abou, Dios libr'é, nechi. Un un di montaña, Santa Rosa, hende nan ayi, bo ta mira, nan ta cumpli. Bo sa precies fe ora ora e hende yega cerca bo, bo sa cu ta un hende cu ta bin cumpli. Pero bo ta papia, cuanto bia mi ta papia den bo programa? Toch ta sosode cu den siman mes nan ta yama mi tres ora di marduga. Ora mi yama, nan ta bisa, anto nan ta sabi no, nan ta. Ora ku nan no tin kaminda di bai, nan ta bin Krisma. Nan ta bin Krisma. Anto ora ku tin sèn, nan sa unda nan ta bai. Awor dikon? Awor nos ta bira ta hasi e preguntanan promé, pasobra mi a kansa di tin ku splika un hende ku wak ta pa bo mes, no ta pa mi. Abo mes. Manera bo a biba ta asina bo tin ku bo tin ku muri. Bo no por biba bruá, muri bruá. Bo tin ku biba un tiki ku desensia. Respetá bo mes. Pa nan tin kana bisa homber mira ki el a bai den chike. Pasobra ora bo bai chike ta nan ta mira bo ta bai chike ki si ta porko bo ta bo ntende. Kiko esei tanto? O un persona ku ke no se yega na final pero prome ku no sera señora Crisma un hende ku ke apliká pa e fonds kiko e tin ku hasi? No e tin ku bin ku su sedula serka nos ku un hende ku ta enkargá. Si e si e ke pone un hende e por pone su ruman, e por pone mi sa e un amigu konosí pasobra tin hopi djendenan ku no tin famia akinan ta un amigu, un konosí di nan, un bisiña bon di nan, nan ta bin kuné komo enkargado. Anto awor aki ultimamente nos ta traha un karta laga pa nan kiko nan ke pasobra hopi bia e hendenan ta bini laga bisa nan tin shete mil, ocho mil, nuebe mil florin di spar anto Ora hendenan bini, loke ke hendenan a pone ku nan ke, nan no ke esei mas. Ki nan ta hasi? Nan ta kambia e kaha, nan ta kambia kiko? No, un ta tuma despedida. Nos ta bai dera mesora. Anto ora nan ke 3000 ku 3500 òf 2750 bèk. Pero si e difuntu a pone riba papel kiko e ke, ken abo ta pa bin pidi otro kos? P'esei awor ki nos ta manda nan notaris, bo ta bai laga notaris traha un papel pa bo, nos ta peg'é riba esun ku bo tin seka nos ku abo mes a firma, anto nuende un ta hasi e kosnan ei mas. Pasobra bo sa kon mi tin un meneer ta traha na Shell, Su mama ta bende briechi. E señor aki ta cana na pia fo'i loga e briechi bini tekse ka nos pa bin paga e pober 25 florin. El a bai un tehuis, el a bira mal, el a bai un tehuis. Nos ta bai, e ta fayece, nan ta yama nos, nos ta bai cu e difunto. Awel, nos mester a duna e homber aki 3500 florin bek. El a dera su mama na brievengat. Kaminda e mama a a pone ku e ke bini Memorial Park. Ku su tur su kosnan e mama e nos mester a duna esei nos no por keda sin duna esei bek pero mi ke men dikon bo ta hiba e shon ayanan. Siendo ku el a paga pa un entiero digno. Anto mi ta bisa nan mi santana mi ta bisa tur hende mi ta broma ku mi santana pasobra mi tin un hende ta traha 24 ora den mi santana mi keldernan ta di verf. Mi lugá ta nèchi na òrdu, pasobra mi ta kome dje mortonan, ke si mi tin ku trata nan bon. Anto, pa trata nan bon no kere desir ta slòrdig, ta, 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 no. Ora bo yega, bo ta yega haña un santana limpi. Awa kinan bo tin, ta bo mes tin ku bai limpia santana. Ta kesei? Ami no. Ami tin tradó den mi santana. Anto, no unu. Ke si esun no hasi e kos e otro ta hasié. Ora bo drenta fe ora bo drenta. Ora nan mi enfermera ta seka mi prome ku mi ta hasi bai Santana ku nan. Prome ku mi mustra nan lugá si ta na museum nan a bin mi ta mustra nan e lugá. Pero fe ora ku nan a yama mi ku mi bai barku bai buska nan mi ta pasa Santana laga nan filma Santana pa aya na Merka sa ku ami ta kumpli ku mi Order of the Golden Rule. Anto mi ta kere mi por keda spera te dia mi muri, mi ta kere ku mi ta bai pèrdè, pasobra mi no ta hasi nada pa mi pèrdè, kere disi ku te ku mi muri, mi ta mi ta bisa nan dos kasá a muri, anto awoki te te mortonan ta mi kasá, dus ta ta nan mi tin ku sòru pa ta nèchi, pasobra di nan mi ta biba, ke disi. Well, señora Crisma, un danki special pa bo bishita un biaha mas. Nos ta contento di por a conversa cu un persona semper cu un tremendo animo y un energia increiblemente poderoso. Nos ta invita bo pa tene cuenta cu tur loke nos a conversa awe y dal un vuelta ya na El Señorial y regla bo cosnan na tempo manera nos ta bisa tur dia. Un danki special, señora Crisma, pa e bishita y un danki special na bosan pa e sintonia. Te na nos proximo programa. Un nochi corazón.